Та, гажано эшъёс, тани татын милям перепеч пыжозы. Чаен секталомы, эшъёс. О, Сандыр агай. О-о. Котькуд нунал Тол бабай эшъёсыныз ӵош музъемъёссэ эскерыны потэ. Выль арозь ӧжыт дыр кылемын ини, ваньзэ лэсьтыса вуттоно. Туэ нырысьсэ со пиналъёсты выль интыын пумиталоз. Пиналъёсты возьмало, тани мон возьмасько, Сандыр агай, Обыда, вань милям, татын кин мон бордын улэ, это. Собере выль гурезьёс, тани татын Шарканын, таӵе гурезьёс нокытын но Удмуртиын ӧвӧл ни татын сяна. Представлениемы сказочной возьма соосты. Пиналъёсты Тол бабай зэмзэ но паймытыны малпа, нырысь ик выль резиденциеныз. Туэысен со Шарканын интыяськоз. Бадӟым уж бордын али лэсьтӥськисьёс тыршо. Тол бабайлэн коркаез ӝутэмын ӧвӧл на, дась бадӟым сцена, отын представление мыноз. Луоз, значит, отын ик, вот тюбинген, вот нискылан, вот местаос луозы, луоз вот каток, кытын ке вот конькиен можно ворттылыны луоз. Луозы бен ошунскын, вот туристъёслы, кызьы корказ бен ошут, вот палаткаос, вот сыӵе лэсьтэмын, вот гуръёсын, кытын ке туристъёс ошунскын вот быгатозы. Нош Титово гуртысь корказэ Тол бабай лымы ныллы кузьмаз. Табере татын пиналъёсты удмурт эктонъёсын тодматозы. Со сяна, киужъёсъя тунсыко мастер-классъёс радъяськозы. Покчиосты вуриськыны, керттӥськыны, куиськыны дышетозы. Котькудӥз ик аслыз шудон лэсьтыны быгатоз. Дом ремёсел ортчытоз мастер-класс по изготовлению кыӵе ке но сувенирной продукции. Ма быгатозы лэсьтыны, киуж пичияк лэсьтозы. Кылем арын лэсьтӥмы куклы-закрутки, лошадки, ну, туэ маке ещё лэсьтомы мукетсэ, наверное. Куноосты ми утялтӥськомы удмурт сиёнъёсын: табанен, перепечен, мильымен. Удмурт перепечез но табанез матысь дыре ини Великий Устюгысь Дед Мороз веръяны быгатоз. Со Тол бабай доры куное 17-тӥ толсуре вуоз. Пиналъёсын ӵош кык синпӧртмасьёс элькунысьтымы валтӥсь кыз йылысь кизилиез ӝуатозы. Надежда Николаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.